this is CVR English and you are watching Prime Time with me, Anukriti Sharma. Viewers, Haryana's Chief Minister Nayab Singh Saini, while meeting with the party workers, has expressed his confidence that the Bharatiya Janata Party would form governments with significant mandates in both Maharashtra and Jharkhand following the 2024 Assembly elections. Saini has praised Prime Minister Narendra Modi ji for empowering the poor and also working for the welfare of all sections of the society. And he has emphasized that the BJP's success in Haryana, where the party secured a third consecutive term with a large mandate, reflected the people's trust in Modi's prime leadership. Saini has criticized the Congress for its, and I quote unquote, politics and lies and exploitation, adding that the party had already lost the trust of the people. Watch this. उसका परिणाम है हरियाणा में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की नायब सिंह सैनी नाल में तमाम लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, अपने कार्यकर्ताओं से जो है मुलाकात कर रहे हैं। यहाँ पर कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात करते हुए नजर आ रहे हैं सीएम नायब सिंह सैनी। आज शादी है सुरेश सैनी जो हरियाणा यूनिवर्सिटी है, हॉर्टिकल्चर यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र किए हैं, और मोदी जी ने जो गरीब व्यक्ति को सशक्त और मजबूत किया है, मोदी जी ने हर वर्ग के लिए काम किया है, उसका परिणाम है हरियाणा में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की बहुत बड़े मैंडेट के साथ सरकार बनी है। महाराष्ट्र और झारखंड के अंदर भी बहुत बड़े मैंडेट के साथ कल वहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है और लोगों ने नरेंद्र मोदी जी के प्रति विश्वास है। कांग्रेस अपना विश्वास खो चुकी है। कांग्रेस झूठ की राजनीति करती है, झूठ बोलती है, लोगों का शोषण करती है। सर विनेश फोगाट के पोस्टर वायरल हो रहे हैं, वो नजर नहीं आ रही हैं। नायब सिंह सैनी नाल में तमाम लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, अपने कार्यकर्ताओं से जो है मुलाकात कर रहे हैं। यहाँ पर कार्यकर्ताओं के साथ मुलाकात करते हैं। Recently, Samajwadi Party's chief Akhilesh Yadav marked the 85th birth anniversary of his father and the party founder Mulayam Singh Yadav with celebrations and tributes. Akhilesh ji honored Mulayam Singh Yadav's legacy, highlighting his contributions to the state of Uttar Pradesh and Indian politics overall, and also paying homage to the visionary leader who played a crucial role in shaping up the Samajwadi Party. This event also saw leaders, workers and supporters all coming together to remember Mulayam Singh Yadav's influence on social justice and the political landscape of Uttar Pradesh. डॉक्टर जे रामचंद्रन जी, रामचंद्रन जी ने लजीज भैया अखिलेश जी बैठे हुए हैं और तमाम जितने डिग्निटरीज हैं यहाँ पर। कार्यक्रम का समय थोड़ा सा टाइट है और आप देख रहे हैं कि देश के हिंदी उर्दू के बहुत बड़े सितारे कभी मैं ये सोच रही थी कि नेताजी की कल्पनाओं का जो भारत था विभिन्नता साकार हो गया, उपस्थित हो गया। हमारे आदरणीय, आपको पता होगा, डॉक्टर जे रामचंद्रन जी, रामचंद्रन जी ने चेन्नई से कई शहरों में तमिलनाडु में बहुत सारे उनके इस बड़े काम के लिए पूरे तमिलनाडु में नासे रामचंद्रन के नाम से जाने जाते हैं। उन्हें लंदन यूनिवर्सिटी में डॉक्टर बड़ा काम किया है। आज माननीय स्वर्गीय नेताजी की जिस मूर्ति का अनावरण यादव महासभा द्वारा माननीय उनकी स्मृति में जोरदार तालियां, वो मूर्ति भेंट करेंगे हमारे माननीय अखिलेश यादव जी, मूर्ति का तो ग्रहण करेंगे और इतनी देर में मैं आग्रह करूंगी रामचंद्र और दो शब्द कहें। आप अगर हिंदी नहीं बोलेंगे, अंग्रेजी नहीं बोलेंगे, कोई समस्या नहीं है सर।
आपके शब्दों के भाव को यहाँ के लोग समझ जाएंगे, आप समझ जाएंगे उनके मन की बात। जोरदार Sri Akhilesh ji and my most respected senior most leader Sri Uday Pratap ji and other the hearts of Tamil Nadu. When you on Yadav Taluk office in Mudugulaturu and also अजीज भैया अखिलेश जी बैठे हुए हैं और तमाम जितने डिग्निटी। Karnataka's Deputy Chief Minister and Congress leader D.K. Shivkumar has expressed his strong confidence that the Congress would win all the 3 states in the upcoming by-elections. He dismissed the predictions of the exit polls asserting that they would prove to be inaccurate. And regarding speculations of a hung assembly in the state of Maharashtra, Shivkumar has revealed that no leader from the All India Congress Committee or the AICC had approached him, and stated that there were no current plans or discussions on this matter. ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮ್ಮ ಮುಖಾಂತರವೇ ಒತ್ತಾಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋದು ಪ್ರೈಮ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್. ನನ್ನ ನೇತೃತ್ವದಲ್ಲಿ 3 ಚುನಾವಣೆ ನಡೆದಿದೆ. 3 ಚುನಾವಣೆ ನಡೆದಿದೆ. ಏನು ಮಾಧ್ಯಮದಲ್ಲಿ ಅದೇನೋ ಏನದು ಇದು ಬಂತಲ್ಲ ಸಮೀಕ್ಷೆ, ಚುನಾವಣಾ ಪೂರ್ವ ಸಮೀಕ್ಷೆ ಅದು 3 ಕೂಡ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಆಗ್ತದೆ. ಆ ಸಮೀಕ್ಷೆ ಫೇಲ್ ಆಗ್ತದೆ. ಆ ಸಮೀಕ್ಷೆಗೆ ಹಿಂದೆ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಸಮೀಕ್ಷೆ ಬರ್ತಿದ್ದೀರಿ. ಬೇರೆ ಮೊನ್ನೆ ಹರಿಯಾಣದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಬರ್ತದೆ ಅಂತ ಸಮೀಕ್ಷೆ ಬರ್ತಿದ್ರಿ. ಅಲ್ಲೂ ಬರಲಿಲ್ಲ, ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲೂ ಬರಲಿಲ್ಲ. ಈಗ ಇನ್ನೂ 3 ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ಹೌದು, ನಾನೇ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್. ಸೋಲ್ದು ಒಳ್ಳೆ ಕತೆ, ಗೆಲ್ತೀವಿ. ನಾನೇ ಸೋತಂಗೆ ಈ ಕುಮಾರಸ್ವಾಮಿನೂ ಹೇಳಿದ್ರು, ನಾನು ಹೇಳಾದ್ಮೇಲೆ ನಾನು ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ನಾನೇ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್, ನಾನೇ B.Pharm ಕೊಟ್ಟವನು, ನಾನೇ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಫೈನಲೈಸ್ ಮಾಡಿದವನು, ನಾನೇ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್, ನಂದೇ ಮುಖ. Sir, tomorrow all eyes will be on Maharashtra, Jharkhand and also on you, sir. So whether there is shortage of hung assembly happens or anything, buzz is that you will also be already preparations are being doing to bring the MLAs to Karnataka. How far is true and no, I was told some troubleshooter. No. I was told some national media, you people have reported on this issue. But as far as I am concerned, no leader of the ACC have approached me or spoken to me. But I have not been involved. Meanwhile, in a shocking incident, a fire broke out in a scrap godown located in the Islam Nagar area of Bhiwandi, Thane. The blaze quickly spread and the fire tenders were promptly dispatched to the site to contain the situation. And the massive teams of firefighters are working to bring this fire under control while the area has been cordoned off for safety viewers. As the godown contains a large quantity of scrap material, this fire has been challenging to manage. And no casualties fortunately have been reported yet. And further details regarding this cause of the fire, the exact cause of the fire, and the extent of damage, along with any possible evacuations, are awaited as authorities now continue their response efforts. अब ये खींच लेते ना ये सब कारखाने में है क्या कोई?
At the 7th convocation of Indira Gandhi Delhi Technical University for Women, Delhi Lieutenant Governor V.K. Saxena expressed his happiness over the fact that the Chief Minister of Delhi is also a woman. He further added, and I quote him here, "I can say with confidence that she is 1,000 times better than her predecessor," I unquote, highlighting his admiration for the current Chief Minister's leadership. Watch this. Bharatiya Janata Party's National General Secretary Vinod Tawade has now expressed his anger over accusations made by Congress leaders such as Mallikarjun Kharge, Rahul Gandhi and Supriya Sule, who claimed that Tawade was caught distributing a whopping amount of 5 crore rupees to voters during the Maharashtra Assembly elections. Tawade has obviously categorically denied these allegations, calling them baseless and intended to defame him and his party. He has stated that he comes from a very humble middle-class background and has been in politics for 40 years without indulging in such activities. Tawade has announced that he had issued a court notice to these Congress leaders demanding a public apology or legal action. भेज रहे हैं अभी कॉम 2 मिनट। ठीक है, आज आपने राहुल गांधी समेत तमाम अपोजिशन को डिफेमेशन। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के एक दिन पूर्व कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी, कांग्रेस के नेता राहुल गांधी जी और कांग्रेस के प्रवक्ता सुप्रिया जी, इन्होंने ये वक्तव्य किया कि नाला सोपारा के चुनाव क्षेत्र में एक होटल में विनोद तावड़े 5 करोड़ रुपया बांटते हुए पकड़े गए। इस प्रकार का झूठ जो आज चुनाव आयोग और पुलिस को कुछ मिला नहीं, उन्होंने मेरे बारे में कहा। कांग्रेस की यह आदत है कि झूठ फैलाना, लेकिन आप 40 साल से काम करने वाले मेरे जैसे एक सामान्य घर से आए हुए कार्यकर्ता की बदनामी करने का प्रयास किया, उसकी पार्टी को बदनाम करने का प्रयास किया। कई भाजपा के कार्यकर्ता हैं, कई मेरे चाहने वाले लोग हैं, वो इन बातों से आहत हुए हैं कि इतनी जिम्मेवार पार्टी के जिम्मेवार नेता इस प्रकार जानबूझकर झूठ फैलाते हैं। मुझे लगता है कि कई
नेताओं को मीडिया ने पूछने के बाद उन्होंने कहा कि हम विनोद तावड़े जी को जानते हैं, वो इस प्रकार करेंगे नहीं, और उन्होंने वक्तव्य दिया नहीं। लेकिन झूठ बात फैलाने के लिए जिस प्रकार कांग्रेस के इन नेताओं ने किया, मुझे तो बहुत दुख हुआ। मैं सामान्य घर से आने वाला कार्यकर्ता हूं। इस प्रकार की बातें जब होती है तो वेदना होती है, और इसलिए मेरी बदनामी आप लोगों ने जानबूझकर की है। और आज मैंने उन तीनों को नोटिस जारी किया है, और इस नोटिस में मैंने कहा है कि आप इस बदनामी के लिए पब्लिकली मेरी माफी मांगे, या फिर आगे की कोर्ट की कार्रवाई को आपको सामना करना पड़ेगा। इसी से संबंधित सुप्रिया जी ने कहा था कि आपके पूरे मामले। As we know, by-elections are going on across the country. Ahead of the results of Rajasthan's by-election, Union Minister Gajendra Singh Shekhawat has now expressed his confidence that the Bharatiya Janata Party would secure a victory, crediting the party's, I quote-unquote, double-engine government for significant development in the state over the past year. And Shekhawat also predicted at the same time that the Mahayuti alliance would form the government in Maharashtra as well, while asserting that the Bharatiya Janata Party would emerge victorious in Jharkhand as well. अप्रत्याशित रूप से विजयी होगी और एक नया कीर्तिमान स्थापित करेगी। जहां तक अन्य राज्यों के चुनावों का प्रश्न है, झारखंड और महाराष्ट्र चुनाव में मुझे लगातार काफी दिन तक काम करने का अवसर मिला था। एक तरफा महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की महायुति की सरकार बनने जा रही है और प्रचंड बहुमत के साथ में बनने जा रही है। झारखंड में भी भारतीय जनता पार्टी विजयी है। सर, हरियाणा हाउस को कुर्की करने का एक बीकानेर हाउस का सॉरी, जो राजस्थान के कई वहाँ जो है कार्यालय भी हैं, तो उसको लेकर के सरकार का आपके पास आया भी। देखिए, किसी नीचे के न्यायालय ने इस तरह का निर्णय किया है। मैंने भी आज सुबह, मैं जब वाराणसी में था तब एक समाचार पत्र में ऐसा समाचार पढ़ा था। मुझे उसके बारे में डिटेल में अभी जानकारी नहीं है, किस कोई छोटे से पेमेंट को लेकर के कोर्ट ने जो आदेश किया है और उस आदेश के पीछे की पृष्ठभूमि क्या है। तो मुझे नहीं लगता कि इस तरह का आदेश, जितनी बड़ी सनसनी है उतना बड़ा ये समाचार है। देखिए, राजस्थान के उपचुनाव में जैसे मैंने पहले भी कहा था, भारतीय जनता पार्टी की केवल एक सीट थी सलूम्बर, शेष 4 कांग्रेस की, एक आरएलपी और एक बीएपी की थी। मैं इतना जिम्मेदारी के साथ में कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी एक से अनेक होने वाली है। और पिछले पूरे लगभग 1 साल में जिस तरह से डबल इंजन की सरकार ने लोक कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से राजस्थान में विकास का एक नया माहौल बनाया है। Chhattisgarh's Chief Minister Vishnu Dev Sai has expressed his gratitude now for attending the Bhagwati Diksha and Moksha Mala. It was a program which was organized at the Jain Dadabari. He shared that he took the blessings of the Jain saints during this event, highlighting the spiritual significance of this grand occasion. का दर्शन लाभ करने का सौभाग्य मिला है, उनसे आशीर्वाद लेने का सौभाग्य मिला है। और बड़ा ही शुभ घड़ी है कि हरिहंत गुरड़ जी वो दीक्षा ले रहे हैं, अपने भरे पूरे जमीन जायदाद सब कुछ छोड़ के जैन संत बन रहे हैं। और साथ ही साथ राजस्थान से भी एक भाई और एक बहन वो लोग भी दीक्षा ले रहे हैं। तो ऐसा ये शुभ घड़ी है जिसमें हम लोग भी शामिल हुए, हम लोग का सौभाग्य है। और आगे वो संत बनेंगे तो उनका आशीर्वाद छत्तीसगढ़ को मिले, छत्तीसगढ़ में खुशहाली हो, यही काम। Meanwhile, in the Andhra Pradesh Assembly, viewers, Chief Minister N. Chandrababu Naidu, he has outlined the Swarn Andhra vision of 2047, building on his earlier vision of 2020. And he has introduced what is known as the slogan, and I quote unquote, WWWH, which stands for Wealth, Happiness and Health, and emphasized that the foundation for Vision 2047 would now remain secure regardless of future leaderships.
And Naidu has highlighted the success of the P3 formula in creating wealth along with the P4 formula for eradication of poverty. He has stressed the need for innovation to progress and stated that by the year 2047, India would have been a developed nation and Andhra Pradesh will lead that growth. He has also announced the 10 key principles for Swarn Andhra's development. Watch this. ఒక సెక్యూరిటీ మీరు అన్ని విషయాలు ఎందుకు నేను జైల్లో ఉన్నప్పుడు 53 రోజులు నన్ను కలిసేదానికి అవకాశం ఇచ్చింది చట్ట ప్రకారం నా కుటుంబ సభ్యులకే, నా లాయర్కి. నన్ను నేను ఆర్గ్యూ చేసుకోవడానికి లాయర్కి ఇచ్చారు, చూడడానికి వారానికి ఒక 2 సార్లు కుటుంబానికి ఇచ్చారు. ఆ పేరుతోనే అందరూ వచ్చే పరిస్థితి వచ్చారు. నాకు ఒక అండగా వాళ్ళు నిలబడ్డారు. నాకే కాదు, కష్టకాలంలో ఉంటే అండగా నిలబడేది కుటుంబ సభ్యులు. ఆ కుటుంబాన్ని కాపాడుకోవడం మనందరి బాధ్యత అని చెప్పి మరొకసారి మీ అందరికీ తెలియజేస్తున్నాను. ఒక కుటుంబంలో ఒక వ్యక్తి అనారోగ్యం పాలైతే ఆ కుటుంబం ఎంత అవస్థపడతారో మనం చూసాం అధ్యక్ష. మామూలు కాదు. ఒక ఇంట్లో ఒక వ్యక్తి నడవలేకపోతే అనారోగ్యం పాలైతే వాళ్ళు కూలి పని చేసి ఆ వ్యక్తికి సేవలు చేసి ఆ కుటుంబాన్ని నడిపే పరిస్థితికి వస్తున్నారు. అది భారతదేశానికి. నిన్న పెన్షన్లో మీరు చూశారు. ఎన్నికల ముందు నేను ఒక మాట చెప్పాను, ఒక నెల ఎక్కడైనా పోతామని నేను చూశాను అధ్యక్ష. మొన్న విజయవాడ వరదలు వచ్చాయి. వరదల్లో నేను ప్రొక్లైన్లో తిరుగుతున్నా. పోతూ పోతూ దిక్కడ నిలబెట్టి ఒక ఆవిడ హోమ్ మేడ్ బోట్ చిన్న ఇది చేసుకుని ఫ్లోటింగ్ లో వాళ్ళ మనిషి తోసుకుంటూ వస్తున్నారు. ఏంటమ్మా అని అడిగాడు. అమ్మాయి ఫిజికల్ హ్యాండిక్యాప్. సార్ నేను పెన్షన్ తీసుకోవాలా, ఫస్ట్ వచ్చింది, ఈ రోజు తీసుకోకపోతే రాదు కాబట్టి మాది ఈ ఊరు కాదు బంధువుల ఇంటికి వచ్చాను, వరదల్లో చిక్కుకుపోయాను, నేను వెళ్ళి పెన్షన్ తీసుకోవాలి వెళ్తున్నాను. అంటే ఒక వరదలో కూడా పెన్షన్ తీసుకోవాలనే ధ్యాసతో జీవితాన్ని కూడా రిస్క్ చేసే పరిస్థితికి వచ్చింది. అది చూసినప్పుడు అనిపించింది ఒరిజినల్ సిస్టమ్. ఇంకో పక్కన మీరు చూస్తే నిన్న మొన్న ఏ విధంగా అయితే మనకి ఇండస్ట్రీస్ వస్తున్నాయో మీరు చూశారు. లా అండ్ ఆర్డర్ ఉండి, రాష్ట్రానికి క్రెడిబిలిటీ ఉండి, నాయకుల పైన, నాయకత్వం పైన, ప్రభుత్వం పైన నమ్మకం ఉంటే పెట్టుబడులు వచ్చే పరిస్థితి వస్తుంది. ఇక్కడ ఉమెన్ ఆంటర్ప్రెన్యూర్స్ కూడా ప్రమోట్ చేస్తున్నాం. ఇవన్నిటి వల్ల నా ఉద్దేశం ఒకటి, తెలుగుదేశం పార్టీ చాలా స్పష్టంగా, మనం ఎన్డీఏ గవర్నమెంట్ చాలా స్పష్టంగా చెప్పాం, 20 లక్షల మందికి ఉద్యోగాలు ఇవ్వాలనేది మనందరి అభిమతం. దీనికి కట్టుబడి ఉన్నాం. అందుకే నేను ఏది మాట్లాడినా. Telangana Pradesh Congress Committee's President Mahesh Kumar Gao has now accused Revant Reddy of misappropriating a whopping amount of 100 crore rupees donated by Gautam Adani to the Telangana Skill University. Gao has welcomed any legitimate donations including 50 crore rupees from KTR but demanded an investigation into this alleged corruption. He claimed that the US authorities had exposed Adani's involvement in bribery and questioned the loans given to him despite his lack of qualifications. And Gao has further criticized Prime Minister Modi for ignoring this issue and called for an immediate joint parliamentary committee, or what we call the JPC inquiry. And he has demanded Adani's arrest and suggested that Modi should resign if Adani's wrongdoings are proven. వెసులుబాటు కలుగజేస్తా ఉన్నాడు. తద్వారా వారు ఊహించిన విధంగా అనుయంగా వారి సంపద పెరిగిపోతా ఉంది అనే మాట చెప్తూ, గతంలో మన దేశంలో ఉన్నటువంటి సెబీ చైర్మన్ మాధవి బూచ్ గారి యొక్క పక్షపాత వైఖరి వల్ల ఏమీ చేయలేకపోతా ఉన్నారు. దానికోసం జాయింట్ పార్లమెంటరీ కమిటీ ద్వారా దీని మీద ఎంక్వైరీ చేయించాలి, వాస్తవాలు బయటకు తీసుకురావాలి, అదాన్ని అరెస్ట్ చేయాలంటే మాట చాలా సందర్భాలు చెప్పారు. మోడీ ఇవన్నీ కూడా పెడిచోని పెట్టినాడు. కారణం ఏంటంటే, ఒకసారి జేపీసీ కాన్స్టిట్యూట్ చేయబడి నిష్పక్షపాతంగా ఎంక్వైరీ జరిగితే మోడీ గారు ప్రధానమంత్రిగా పదవి బాధ్యతను తప్పుకోవాల్సిన పరిస్థితి వస్తుంది. దీంట్లో బాహటంగా మోడీ యొక్క పాత్ర వల్లే.
Shifting focus to world news now, viewers, in a horrific terror attack in the northwestern Pakistan's Khyber Pakhtunkhwa province, 36 people have lost their lives and they have left 29 others wounded. The gunmen opened fire wildly on passenger vehicles in a tribal area, claiming lives of several people, in which the death toll is likely to rise. Officials have confirmed that these gunmen targeted the passenger vans travelling from Parchinar in Kurram in a convoy. Notably, no terror groups have claimed the responsibility of any of these major attacks that leaves the officials now in despair. A recent surge has been observed in the violent and terror attacks in the Balochistan and the Khyber Pakhtunkhwa region of Pakistan. Russia has also launched an intercontinental ballistic missile, or the ICBM, during an attack on Ukraine. And Kyiv's Air Force reported. This missile attack marked the first known use of such a weapon in this 33-month period of this devastating war. Viewers, experts are of the opinion. They say that it could be the first use of an intercontinental ballistic missile, key to Russia's nuclear deterrence. This missile, reportedly an RS-26 Rubech with a range of 5,800 kilometers, I repeat, 5,800 kilometers, targeted enterprises and critical infrastructure in Dnipro. And this massive ICBM missile hit a rehabilitation center as well, a rehab center, causing fires and injuring 2 people in the process. Now, Ukrainian President Zelensky has accused Russia of testing new missiles in Ukraine and disrespecting human dignity by and large. Well, that's a wrap on this Prime Time with me, Anukriti Sharma. I shall see you all once again tomorrow at sharp 9 p.m. Till then, keep watching CVR English for more news and updates.